Маҡсатын үҙебеҙ билдәләп ҡарайыҡ. Бының өсөн хәҙер экранға ҡарайбыҙ барыбыҙ ҙа иғтибар менән генә. Бөйөк Ватан һуғышын. Бөйөк Ватан һуғышы тураһында шулай бит, ярай. Тимәк, бөгөн дәрестә уҡыта бер нимә тураһында һөйләшәбеҙ икән ул? Әйҙә. Беҙ бөгөн дәрестә Денис Бүләковтың Яралы китап тураһында һөйләшәбеҙ. Ярай, ултырып тор. Ә Бөйөк Ватан һуғышы һәм Денис Бүләков әйттегеҙ бит, шулай бит? Ә Бөйөк Ватан һуғышы нисәнсе йылда башланған икән? Кем белә? Бөйөк Ватан һуғышы 1991 йылда. Бөйөк Ватан һуғышы. Бөйөк Ватан һуғышы 1941 йылда башланған, 1945 йылда бөткән. Ә менә шул Бөйөк Ватан һуғышы тураһында һеҙ ниндәй әҫәрҙәр уҡығанығыҙ бар? Бәлки, башланғыс класта уҡығанһығыҙҙыр. Ниндәй әҫәрҙәр беләһегеҙ? Ильяс? Атай икмәге. Атай икмәге тигән әҫәрҙе тағы ниндәй әҫәрҙәр беләһегеҙ? Ярай. Әле беҙгә Әхмәтова ниндәй әҫәрҙе әйткән әле? Денис Бүләковтың Яралы китабы. Ярай. Тимәк, һеҙгә өйгә эш. Тимәк, дәрестең темаһы нимә булды? Яралы китап Денис Бүләков. Завтра числоны 16-ны. Шағына дәфтәрҙәрҙе алабыҙ. Денис Бүләковтың. Тимәк, дәрестең темаһы шулай: Яралы китап. Иртәгә. Бер нәмәгә онотолмай. Мин һеҙгә ниндәй өйгә эш ҡушҡайным, балалар? Шул уҡ балалар ҡулын күтәрә бит. Әйҙә. Юлия, ниндәй эш ҡушылғайны әле? Эш дәфтәренән эшләргә һәм Яралы китапты һөйләргә. Өйҙә шуны уҡырға тейеш, шулай бит? Хәҙер һеҙ өйҙә уҡығанда моғайын бер аңлашылмаған һүҙҙәр булғандыр, шулай бит? Менә шул һүҙҙәрҙең аңламайбыҙ микән? Мин шунда һүҙҙәр яҙғанмын. Беренсе нимә тип яҙғанмын шунда? Әйҙә. Нимә тип яҙғанмын? Уҡы әле шуны, күрәм. Арсен тиҙ Ғәрләнә. Ғәрләнә торған. Тиҙ ғәрләнә торған кешегә ғәрсен тип әйтә. Шулай бит, Яралы китап әҫәрен уҡығанда шундый һүҙ осраны һеҙгә. Кемдәр өйҙә уҡып килгән, әлбиттә, шулай бит? Менә. Әйҙә, тағы ниндәй һүҙ осраны? Яугир. Әй, ул нимәне аңлата икән? Һуғышсы тигәнне аңлата икән, шулай бит? Ярай, әйҙә. Әмәл сара. Әйе, әмәл сараны аңлата икән, шулай бит? Тулебай. Бейем ҡайнә була. Ҡәйнә була икән, шулай бит? Артабан, әйҙә, Газизова, уҡай. Нимә тип яҙған ул? Туҡал. Туҡал тип Уйһыулыҡ, түбән урын. Түбән урын. Шулай. Димәк, Әфән Ниғмәтдин менән таныштығыҙ өйҙә. Ә ошо яралы китаптың авторы тураһында нимәлер беләһегеҙ? Кем уның авторы, уҡыусылар? Кем икән? Кем яҙған икән? Яралы китап хикәйәһенең авторы кем? Әҙәр. Авторы Яралы кем? китаптың авторы Денис Бүләков. Дөрөҫ, Денис Бүләков. Ә Денис Бүләков тураһында һеҙ нимәләр беләһегеҙ һуң? Ҡыҫҡаса ғына әйтеп, нимәләр беләһегеҙ? Аделина. Ул 1944 йылдың 13 майында Мәләүез районы Арыҫлан ауылында тыуған. Нимә беләһең? Ул журналында. Һин шуны беләһең. Һин нимә белеп килдең? Һин нимә беләһең Денис Бүләков тураһында? Китаптарҙы яҙған. Дөрөҫ, бик күп китаптар авторы икәнен беләһең, шулай бит? Ярай. Әйҙә, һин нимәләр беләһең? Салауат Юлаев премияһы бирелгән. Әй, уға Салауат Юлаев исемендә премия бирелгәнлеген беләһегеҙ. Әйҙә, һин нимәләр беләһең? Совет Башҡортостан һәм Ағиҙел журналында эшләгән. Ярай, һәм бер яуаптарҙы хәҙер ҡабатламағыҙ. Мәркәз. Максим Горький исемендә әҙәбиәт институтында уҡый. Дөрөҫ, ул Мәскәүҙә әҙәбиәт институтында уҡый, шуны беләһегеҙ, ярай. Ә Инек, һин нимә беләһең? 2004 йылда Арыҫлан ауылында музейы бар. 2004 йылда, 2004 йылда уның исемендәге премия булдырылған, шулай бит? Һәм бөгөнгө көндә ул тыуған ауылда музей ойошторолған, шулай бит? Ярар, һәйбәт булдырҙы. Һәм тағы ла ул, бәлки, үҙегеҙ әйтерһегеҙ микән? Әйҙә, Юлия. Ул Арыҫланды аҡ өйҙәре яҙған, Килмешәк, Ғүмер бер генә. Менә мин Аделинаға китапханаға үҙең барырһың да китаптар алып килерһең тигәйнем. Менә бөгөн беҙгә дәрескә Денис Бүләковтың өс китабын алып килгән. Ниндәй китаптарҙы алып килдең? Аделина, нимә таптың үҙең китапханала? Алынма әҫәрҙәр тултырылған тамыҡ һәм Ғүмер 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 бер генә тигән китаптар бар. Уҡыусылар, был ғына түгел, хатта менә Ғүмер бер генә һәм Килмешәк тигән әҫәрҙәре төрөк теленә лә тәржемә ителгән икән. Ярай, афарин, да, Денис Бүләков тураһында бик күп нәмәләр беләһегеҙ икән, шулай бит? Менә китаптарын ҡаратығыҙ. Ә хәҙер миңә әйтегеҙ әле, әҫәр нисек башлана? Әҫәр нисек башланды? Нимә тип уҡынығыҙ шуны? Әҫәр нисек башлана? Әйҙә, әйҙә. Әҫәр, ҡара әле. Әҫәр, әкиәт бит боролдамы? Һин уҡыманыңмы өйҙә? Ултыр әле. Нисек башланды әҫәр? Һуғышҡа тиклем әсәләрҙең Ауылы бигерәк. Һуғышҡа тиклем дөрөҫләй башланды. Әйҙә. Әйҙә. Һуғышҡа тиклем әсәләр ауылы бигерәк тә бәләкәй булған. Тимәк, Әсләмдәрҙең ауылын күрәләүенән башлана, шулай бит? Ә хәҙер ауылдың исеменә иғтибар итегеҙ әле, уҡыусылар. Ниндәй исемле ауыл тураһында һүҙ бара? Йәтимәк. Йәтимәк. Әйтегеҙ әле, ни өсөн был ауыл Йәтимәк тип аталған? Һәр китабығыҙҙан миңә шул урынды табығыҙ. Китаптан таптыҡ шул урынды. Кем тапты? Дөрөҫ кенә табығыҙ. Ярар, китаптан таптыҡ Йәтимәк ауылы үрәтләнгән урынды. Бер уҡыусылар эшләй бит, ҡалғандар. Әйҙә. Ауылдың бәләкәйлеге етмәгән, уға кәмһетеп исем дә тапҡандар бит әле: Йәтимәк. Шунан тағы. Ярай, был шул һөйләм тапты. Һин нимә таптың Йәтимәк ауылы тураһында? Хәҙер Йәтимәк ҙур төҙөк ауылдарҙың береһенә әүерелде. Бында кирбестән һалынған урта мәктәп, ике ҡатлы магазин, бик иркен ҡуҡшы клуб, китапхана, ветпункт, һәр Әйҙә, тағы ла Йәтимәк тасвирлаған ни урындар бар? Дөрөҫ, Йәтимәкте бик яҡында тауҙа һатып алған тигән һөйләм. Тағы, әйҙә, һин нимә таптың? Әсләмдәрҙең һөйләүенә ҡарағанда, ул ни бары 35 өйҙән генә торған. Әйе, 35 өйҙә генә торған, шулай бит? 35 өйҙә генә торған һуғышҡа тиклем. Һунарбай бер бала уҡыны, ул хәҙер ҙур төҙөк ауылдарҙың береһе, шулай бит? Ә был Йәтимәк ауылы халҡы, нимә менән шөғөлләнгән икән ауыл халҡы? Нимә менән шөғөлләнгән ул? Китаптан ҡарағыҙ ҙа миңә яуап та әйтегеҙ әле. Нимә эшләгән ундағы кешеләр? Мин. Әйҙә. Уйлап әйтегеҙ әле, ҡустылар. Әҙелләр аңлағыҙ. Ятимәк ауылынан бөтә өйҙәрҙән дә кешеләр һуғышҡа бара. Бына һеҙ яҡыныраҡ килегеҙ. Нимә? Темаһы нимә булды? Ул кем тыңлап ултырҙы? Илнур хәҙер темаһын әйтә. Әйҙә, Ильяс. Һуғыш тураһында. Эйе, тимәк, был әҫәр һуғыш темаһына башлана. Шулай бит? Хәҙер һеҙ миңә уҡыһаң өлөктән Фәғилә апайҙың һуғышҡа киткән урынын табығыҙ әле. Нисәнсе биттә икән? Фәғилә, ул инде аты миңә уҡый миңә һәр шул. Шунан йәки беренсе кеше ул, икенсе кеше Илнур, китабың бармы һинең? Таптыңмы шуны? Бар. Бына әлеге Фәғилә апай уҡытыусы икән шул мәктәптә. Йыйылышып беҙ һөйләшкән ваҡытта Фәғилә апай тағы ла ауылдаштарына шундай хәбәр һала. Ҡайғырмағыҙ, дошман менән һуғышҡа 35-нсе өйҙән дә кеше барасаҡ. 35-нсе өй ҙә дошманға ҡаршы һуғышасаҡ. Фәғилә, ун йәшлек улыңды ебәрергә уйламайһыңдыр бит? Ҡыҙың бөтөнләй бәләкәй. Мин үҙем китәм. Һин, бисә кеше. Эйе, мин, тип ныҡлап ҡабатлаған Фәғилә апай. Мин хәрби комиссариаттан рөхсәт алып ҡайттым. Бына ҡыҫҡа ваҡытлы шәфҡәт туташтары курсына барам, аҙаҡ яуға. Илнур Мөхәммәт. Их, Илһура, юҡ шул. Эйе, ир кеше булһа, икеләнеп тормаҫ инек. Илнур уҡы. Юҡ, Фәғилә, һине ебәрә алмайбыҙ. Кисер. Бейемен ҡарап торасаҡ. Һөйләшеп килешкән, килешенгән бик тә булмаһа һеҙ ярҙам итәһегеҙ. Дилә апай. Итеүен итербеҙ ҙә, киленемә мин рөхсәт бирҙем. Яуыз дошмандар беҙҙең өйҙән дә кемдер үс алырға тейеш. Бөтә ил ҡотлағанда, беҙ нисек түҙеп ятайыҡ? Илғужаны шуны ҡуша. Мин бара алмам балаларҙы. Ете класс үтеп ҡайттым. Артыҡ. Шулай иде, беҙҙә бер көндө Ятимәк ауылы үҙенең үҙендә тора. Бөйөк Ватан һуғышына үҙенең 35-нсе кешеһен оҙата. Бик ауыр кисерә халыҡ Фәғилә апайҙың китеүен. Кем кем, ҡатын кеше бит. Балалары бар, ләкин Ятимәктән оло. Улар теш ҡыҫып түҙә. Кешеһен яуға оҙатҡанда, күҙҙән йәш сығарыу уларҙа тыйылған була. Бына ошо китеүенән һуң Фәғилә апай тыуған ауылына әйләнеп ҡайтмай. Менә Фәғилә апай Бөйөк Ватан һуғышына китте бит инде. Ошо 90 китап йөрөтә. Ниндәй китап йөрөтә икән? Кем белә? Әйҙә, Динә, һин әйтеп ҡара. Ул тоҡсайында яралы китабын йөрөтә. Ярай. Ә был яралы китаптың исеме нисек икән? Тор әле. Әйҙә, әйҙә, ҡара. Яралы китаптың исеме «Ҡорос нисек сыныҡҡан». Афарин. Ҡорос нисек сыныҡҡан. Мин Вадимға эш ҡушҡайным. Мин өйҙә миңә шул турала яҙаһың да уҡыйым ҡыҫҡаса ғына тигән. Әҙер миңә. Әйҙә, алға сыҡ әле. Хәҙер барыбыҙ ҙа Вадимды тыңлайбыҙ. Кил. Шунан ғына. Әҫәрҙең төп геройы Павел Корчагин. Ваҡиға граждандар һуғышы йылдарында бара. Корчагин тимер юл төҙөүгә ҡатнаша. Ауыр эш, ҡышҡы һалҡындар Павелдың сәләмәтлеген ҡаҡшата. Ул сирләй башлай. Башта йөрөй алмай, һуңынан күҙҙәре лә күрмәй. Әммә ҡаты ауырыуға ла бирелмәйенсә ул йәшәргә көс таба. Шуға ла кешеләргә һәр минутының ҡәҙерен белеп, яҡшы эштәр башҡарып йәшәргә кәрәк, ти. Был әҫәрҙәге Павел Корчагин Николай Островский үҙе. Островский үҙе тураһында яҙа. Бына шундай китапты йөрөтә Фәғилә апай. Был китап уға дошманды еңергә, ауырлыҡтар алдында баҙап ҡалмаҫҡа өйрәткән, көс биргән. Һәйбәт. Бына дәрескә миңә китап алып килгән уҡыусылар. Николай Островскийҙың «Ҡорос нисек сыныҡты» тигән китабын Фәғилә апай тоҡсайында һәр ваҡыт өйрәткән икән, шулай бит? Тимәк, нимәгә өйрәткән? Һығымта яһап ҡуйығыҙ. Нишләп өйрәткән был китапты? Бер үк балалар нишләп өйрәткән? Әле әйттек бит. Нимәгә өйрәткән был китапты? Һуғышҡа бирешмәҫкә һәм еңергә өйрәткән. Дөрөҫ әйтәһең, көс биргән, шулай бит? Бына һуғыш ваҡытында бала ул китаптан эшләмәгән, айырылмаған, шулай бит? Ә хәҙер тиҙ генә төркөмдәргә бүленәбеҙ һәм мин һеҙгә эштәр әҙерләп килгәнмен. Һиңә индивидуаль эш, йәме? Бына һин ошонан миңә хәҙер Һеҙ миңә ошо эште эшләп, әйлән әле, Руфина. Ошо эште эшләйбеҙ, дүртәүләп бергә кәңәшләшеп, яме? Һеҙ миңә дүртәүләп ошо эште эшләйбеҙ. Дүртәүләп ошо эште эшләйбеҙ. Шамына, шамына. Дәфтәрегеҙгә яҙа, берәүегеҙ баҫып һөйләй. Әсләм ниндәй, Мәжит ниндәй. Аңламанығыҙмы? Тиҙ генә таптыҡ шуны. Табығыҙ, үҙегеҙ табығыҙ. Һинең китабыңды алып килгән. Кем әҙер? Ҡайын, ҡайын, әҙер. Һөйләшеп алығыҙ ҙа. Табығыҙ, дәфтәргә яҙығыҙ. Берәүегеҙ баҫып әйтә ҡалғанда. Әйҙә, бер төркөм әҙер бер килә. Кемегеҙ һеҙҙең? Әйҙә. Баҫығыҙ, эшегеҙ уҡығыҙ. Кем һөйләй? Йә? Бөтә, яҙып тороу кәрәкме? Әйҙә. Ҡалғандар шыңғырын тыңлайбыҙ. Түбәндәге бирелгән һөйләмдәрҙә бер үк мәғәнәне аңлатҡан һүҙҙәрҙе синонимдарҙы табығыҙ. Беренсе, музейға килтерҙем, тине Мәжит. Аҙаҡ уйланым да, бөтәһе лә күрешһен өсөн әпкилдем. Синонимдар: килтерҙем, әпкилдем. Ике, Мәжиттең, әлбиттә, маҡтанһа ла хаҡы бар. Уҡырға әҙер торған Мәжиткә был етә булды. Маһайып ҡына ҡарап, Әсләм янынан үтеп китте. Синонимдар: маҡтанһа, һуҡырайырға, маһайып. Дөрөҫмө? Дөрөҫ, афарин. Бер төркөм эшен бөттө. Тағы ҡайһы төркөм әҙер? Тиҙ генә, оҙаҡ уйлап тормайыҡ, балалар. Тиҙ генә, бер нисә юлдан таптығыҙмы? Һеҙ таптығыҙмы бер нисәүҙе? Һин берәүҙе, һин берәүҙе тапһаң, әйҙә. Нисәү килеп сыҡты? Беҙҙең кемегеҙ сығыш яһай, әйҙә? Юлия, урында ғына һөйләһәгеҙ ҙә яраймы? Аделина, һин өҫтәл, ярамы? Әйҙә. Бармаҡ менән генә һанарлыҡ. Эшегеҙ ҙә уҡығыҙ ҙа, һеҙгә ниндәй эш ҡушылған? Аделина, эшен туҡтай. Денис буйлап ярылып китеп киткән фразеологик бәйләмәләрҙе сағыштырыуҙарҙы табып яҙығыҙ. Бармаҡ менән генә һанарлыҡ. Хас әкиәттәге кеүек. Ҡәбер тынлығы үткәндәге моң. Һин нимә таптың? Һин нимә таптың? Өҫтәй аламы, Юлия? Әйҙә, әйе, бына һеҙ алдығыҙҙа ошо китап ята, шунан ҡарарға тейешһегеҙ, шулай бит? Кемгә ҡуйған ул фразеологик бәйләмә була, ярар. Аделина, нисек? Дөрөҫ, ғүмерен үтте. Күңелдә шулай бер нисә һүҙҙән тора һәм бер мәғәнә аңлата. Дөрөҫ. Аделина, һин нимә табып өлгөрҙөң үҙеңдең өҫтөңдә? Өҫтәй аламы? Юҡ. Ярар, икенсе төркөм эшен бөттө. Ҡорманғол, һеҙ эшегеҙ бөттө, шымғына алғайны. Һеҙ ҙә алғайны. Беҙҙеке әҙер. Әйҙә, әйҙә, кем? Диана, Диана, эшегеҙ уҡығыҙ әле нимә? Ауылы халҡы нисек һөйләнә? Электән шул һүҙҙәрҙе табып яҙығыҙ. Нимә яҙҙың? Ятимәктәр дүрт яфраҡ тауҙар белән уратылған. Ә улары үҙ сиратында ҡапланған. Хәҙер һуғыштан ҡалманы мәғәнә ике ҡаршы бер ике бу китапхана бар. Был тирәлә нефть табылған кеүек алып килгән. Халҡы ниндәй икән? Уның халҡы ниндәй? Шул ауылда ниндәй халыҡ йәшәй икән? Ятимәктәр. Эйе, ятимәктәр ниндәй? Эйе, ишеү. Ма таҡтаға яҙғайным бая. Һеҙ белмәйһегеҙҙер. Тағы улар ниндәй? Әсләм, онотмай, ҡайғыра белә, ҡыуана белә һәм алтынсы класс уҡыусыһы. Һеҙгә Әсләм менән Мәжиткә сағыштырмаса характеристика бирегеҙ. Мәжит маҡтансыҡ һәм ҡысҡыра. Ярай, маҡтансыҡ ҡупырайырға ярата, шулай бит? Ярар, һәйбәт. Был төркөм дә үҙенең эшен бөттө. Һәм беҙҙең иң аҙаҡҡы ҡалды теге егеттәр төркөмө. Йәгеҙ, аптырап ултыраһығыҙ инде. Илнур. Тәҡдирле апайҙың батырлығы командирҙы ҡотҡарып һәм һуғышҡа барып ҡайтыу. Тимәк, Тәҡдирле апайҙың батырлығы командирын ҡотҡарыу икән. Ләкин мин берәй нәмә өҫтәй алмайым, иптәштәр. Әйләндек. Был яҡҡа әйләндек, Буранбай. Шым ғына ултырғыстар ҡыбырҙашмайбыҙ. Елдән һалдат атлай, тыуған ерҙе атлай, Ерҙә ятмай һалдат йылдары. Сит ерҙә ятырып, ҡош сыҡтай талпынып, Тыуған яҡҡа ҡайта уйҙары. Сит ерҙә ятырып, ҡош сыҡтай талпынып, Тыуған яҡҡа ҡайта уйҙары. Эх, айт-два, тайт-два, уға-уға ҡарама, Айт-два, тайт-два, ҡара ҡойроғына. Айт-два, тайт-два, уға-уға ҡарама, Айт-два, тайт-два, ҡара ҡойроғына. Туған йылдар шаны, атайҙарҙың даны, Алдымда тик ярымда. Иң ғорур илем, ышаныслы сигем, Шундай һалдаттарым барында. Иң ғорур илем, ышаныслы сигем, Шундай һалдаттарым барында. Эх, айт-два, тайт-два, уға-уға ҡарама, Айт-два, тайт-два, ҡара ҡойроғына. Айт-два, тайт-два, уға-уға ҡарама, Айт-два, тайт-два, ҡара ҡойроғына. Һеҙгә ҡайһы оҡшай? Әҫәргә ҡарата фломастер менән һүрәт төшөрөргә була. Дәфтәрегеҙгә төшөрөргә рәхмәт итәм. Икенсе, кем һүрәт төшөрөргә ярата, тиҙ генә миңә 2 минут эсендә һүрәт төшөрәбеҙ. Фломастер менән. Эйе, фломастер менән төшөрәбеҙ ҙә була. Ручка менән төшөргән дә була, шул ғына ҡутарҙым, яраймы? Шунан икенсе, Фәғилә апайға арнап шиғыр яҙып ҡарағыҙ. Бөгөн ҡыҫҡа ғына, бәләкәй генә бер шиғыр. Һәм өсөнсө эш синквейн төҙөргә. Синквейнның нимә икәнен беләһегеҙме? Хәҙер һеҙ төҙөгәнсе мин индивидуаль эш биргәйнем. Бына был бала байынан бирле эҙләнә, таба алмай. Һеҙ тыңлап китәйек. Әйе, нимәләр таптың? Уға мин мәҡәлдә китабын һалдым да, бөгөнгө дәрестең темаһына тап булған мәҡәл эҙләп таба әле тигәйнем. Әйҙә, нимә таба алдың? Һин Бакитов? Бысаҡ ҡынын ҡырҡмаҫ, батыр үлемдән ҡурҡмаҫ. Батыр һүҙен әйтмәй, яу килгәндә юлы юҡ. Сәсеме кем әйтмәй, тау килгәндә эҙе юҡ. Батырға ла яу кәрәк. Батыр бер үлер, ҡурҡаҡ өс үлер. Яуға барған өлөш ҡуйған, яуҙан ҡасҡан башын ҡуйған. Эт балаһы атып ҡас. Йәнә бына ошо яуҙан яуға барған, өлөш ҡуйған, яуҙан ҡалған, башын ҡуйған. Кемгә ҡарата әйтергә була шуны? Афарин, тапҡанһың бер нисәм. Ярар, һәйбәт. Синквейнды китапҡа ҡарап һөйләй. Синквейнның темаһы нимә булырға мөмкин? Китап тип атағы ла бер шулай бит, яралы китап тора шулай. Шунан шәп кенә. Һүрәт төшөрһәгеҙ ҙә була. Кемгә ниндәй эш оҡшай? Һүрәт ниндәй темаға төшөрәһең? Яралы китап. Хикәйәһенең йөкмәткеһенә тап килде төшөрөргә яраймы? Нимә уға ла эшләп ултырмағыҙ? Кем бөттө, ҡул күтәр, яраймы? Әйҙә, Ишморатова. Мин синквейнды китап Матур һәм яңы. Китап ни эшләй? Укыта, өйрәтә һәм аңлата. Мин китап, мин яңы китапты укыйм. Ярар, әйбәт. Тағы кем бетте? Тағы кем бетте? Әйдә, Вадим, нимә эшләдең? Мин һүрәт төшерҙем. Һин ниндәй һүрәт төшерергә тырыштың шунда? Мин яралы китап төшерҙем. Һин яралы китапты ҡайҙа күрһәтәң? Нисегерәк төшөрҙөң һин яралы китапты? Өҫкә күтәрәйек шулай. Бәләкәй генә. Ярар. Әйбәт. Ултырҙы. Яралы китап төшөргән. Шулай итеп күҙ алдына килтерә икән яралы китапты беҙҙең Вадим. Тағы кем бөттө эшен? Мин һүрәт төшөрҙөм. Һин ниндәй һүрәт төшөрҙөң? Мин Бөйөк Ватан һуғышы төшөрҙөм. Әйе, ул нимә һүрәтләне һинең һүрәтеңдә? Бишенсе өйҙө. Әйе. Әйе, мына 35-нсе өйҙө һүрәтләгән. Ул номер яҙып ҡуйған хатта беҙҙең Гүлә. Ярай, ултырҙы. Әйҙә, һин нимә һүрәтләнең? Баҫ әйтә һал. Һин нимә төшөрҙөң? Һәм нимә ярҙамында уны һин төшөрҙөң? Танк. Ярай. Әйҙә, Әйҙә, уҡы, шиғыр. Бөтмәне. Мин Китап матур һәм яралы. Ул ни эшләй? Уҡыта, өйрәтә, белем бирә. Мин китап уҡырға бик яратам. Әйҙә, ултыр. Әйҙә, Илгиз. Шиғыр яҙам. Әйҙә, уҡы шиғырыңды. Фәғилә апай һуғышҡа барҙы, икенселәр өсөн утын тулы барҙы. Дошманға ерҙе бирмәйек, ил ҡәҙерен тағы ла ныҡ белдек. Дошманға ерҙе бирмәйек, ил ҡәҙерен беләйек. Әйбәт. Әйҙә, һин шиғырыңды уҡысын, әйҙә. Фәғилә үҙе ат ҡына алып, ярҙамсы ғына йөрөй, һуғышҡа китә. Ярай, әйбәт. Әйҙә, һин шиғырыңды тураһында беҙҙең. Фәғилә апай. Эй, Фәғилә апай, һеҙҙең балалығығыҙ бар. Һеҙҙең арҡағыҙға пуля тейҙе йәки һеҙ беҙҙең хәтеребеҙҙә. Ярай, әйбәт. Әйҙә. Китап матур, алып. Ул ни эшләй? Уҡыта, өйрәтә һәм белем бирә. Китап белем ишеге. Ярай. Эштәрегеҙ эшләп бөттөгөҙ. Һеҙ әле уҡыған әҫәрегеҙҙең жанрын билдәләй алырһығыҙ микән? Жанры буйынса нимә ул? Һеҙ шиғыр уҡынығыҙмы, повесть уҡынығыҙмы, роман уҡынығыҙмы, әллә икенсе берәй нәмә уҡынығыҙ микән? Жанры нимә уның? Бәхтибәй, дөрөҫ әйтәһең. Денис Беляковтың яралы китап жанры ул хикәйә. Хикәйә уҡынығыҙ, шулай бит? Ярай. Хәҙер ошо нигә пионер дружинаһы бер эш ойоштора мәктәптә. Ниндәй эш ойоштора икән ул? Әйҙә, ниндәй эш ойоштора ул? Баҫҡан оноттом да уны. Ярай, ултырып тор. Әйҙә, Улар Әйе, музей ойоштора. Музейға нимәләр йыялар әле ул? Гәзит әле, әйтегеҙ әле, әллә нимә йыялар музейға? Әйҙә, Дәринә. Һуғышта булған. Улар нимә тип атала әле ул? Әйҙә, Ильяс. Экспонат. Мына, һеҙҙең үҙегеҙҙең музейҙа булғанығыҙ бар. Юлия, музейҙа булғаның бар. Әйе, мин музейҙа булғаным бар. Булғаның бар, шулай. Мына уҡыусылар, хәҙер тыңлағыҙ әле. Беҙҙең мәктәптең информатика уҡытыусыһы ошо Бөйөк Ватан һуғышы ветерандарына арнап сайт төҙөгән. Ә тарих уҡытыусыһы виртуаль музей төҙөгән. Мына һеҙҙә экранда шуларҙы күрәһегеҙ. Ҡарағыҙ әле. Әгәр ҙә һеҙ ошо музей тураһында күргегеҙ килһә, ана тегендә адрес яҙылған. Шунан ҡарап, инәләрҙе өйгә ҡайтҡас, ана Сагитов Закир Юнысов тураһында яҙылғанында, шамна беҙ бөтә белергә тейеш кеше Сагитов Әхәт Ҡайүм улы. Ул оҙаҡ йылдар беҙҙең мәктәптә уҡытыусы булып эшләне, ветеран. Ярай. Хәҙер әйтегеҙ әле миңә. Бына был әҫәрҙә ҡатын-ҡыҙ ветерандар бармы икән? Мин Зинәгә китап бирҙем дә, әйҙә әле Алмасты китабы бирҙек. Эҙләп ҡара әле, кемдәрҙе табырһың тигән. Әйҙә, кемдәр ниндәй фамилиялар таптың? Хәҙер тыңлайыҡ. Өлгөргән тиклем яҙып ҡара, хайран ҡалдыҡ, яҙып ҡара. Бына кемдәр икән ул? Ҡатын-ҡыҙ ветерандар. Әйҙә. Бөйөк Ватан һуғышында Бөрйән районынан ете ҡатын-ҡыҙ ҡатнашҡан. Бына улар: Әбдрәшитова Камила Солтанғали ҡыҙы, сержант, Изгина Гөлгизәр Мифтах ҡыҙы, Кривицкая Вера Ефим ҡыҙы, лейтенант, Маликова Фәҡиғә Суфиян ҡыҙы, Миндигулова Шәмсиә Яғүп ҡыҙы, Никитина Любовь Евсей ҡыҙы, партизан булған, Башегорова Зөлхизә Ғәли ҡыҙы. Бөгөнгө көндә шуларҙың береһе генә иҫән. Ул Изгина Гөлгизәр Мифтах ҡыҙы. Ана ул экранда сыҡты. Менә шуларҙың берәүе иҫән. Тимәк, нисә ҡатнашҡан тип әйтте ул? Дүртәү. Дүрт ҡатын-ҡыҙ һуғышта ҡатнашҡан икән. Хәҙер дәреснең эпиграфына әйләнеп ҡайтайыҡ әле. Ниндәй эпиграф алған беҙ дәрескә? Әйҙә әле, Яхин, ҡысҡырып уҡ әле, күрәм һине артыҡ. Күрмәймен. Әйҙә, Эмиль, уҡы. Бер кем дә, бер нәмә лә онотолмай. Тимәк, дәрестең маҡсатына ирештеңме беҙ? Нимәгә өйрәндегеҙ һеҙ? Ниндәй яңылыҡ алдығыҙ, йә? Һеҙ бөгөн дәрестә ниндәй яңылыҡ алдығыҙ? Әйҙә, Регина. Беҙ бөгөн дәрестә бер кемдер ҙә, бер нәмә лә онотолмай икәнен Ярай, оноторға ярамай икәнлеген белдең. Ярай, Яхин, һин нимә белдең? Беҙ белдек кем ул Денис Бүләков. Һин Денис Бүләковтың кем икәнен белеп ҡалдың, шулай бит? Ярай. Руфина, һин нимә белдең? Ниндәй яңылыҡ алдың үҙеңә бөгөн дәрестә? Мин бөгөн Денис Бүләковтың кем ул тип аңладым. Һин дә шуны белгәнең икән, ярай. Улдар, Юлия, һин ниндәй яңылыҡ алдың? Мин бөгөн белдем Бөрйән районы ҡатын-ҡыҙы ветерандарҙы Абдрашитова Камила Солтан ҡыҙы хәҙер ҙә йәшәй. Ярай. Йәшәй кем тине һуң ул? Әҙ генә буташтым. Изгина тигән апай бөгөнгө көндә тере, шулай бит? Ә менә бына ул һин әйткәне сержант булған, иң беренсе тора. Һин нимә белдең бөгөн дәрестә? Әйҙә, Динә. Һуғышта ҡатнашҡан кешеләрҙе оноторға ярамай. Улар беҙҙең Башҡортостан өсөн күп нәмәләр эшләгәндәр. Ярай. Ошо әҫәрҙе өйрәнеп, һеҙ нимәгә өйрәндегеҙ? Нимәгә өйрәндегеҙ тағы? Әйҙә, Динә. Үҙ илеңде һаҡлап, яратып, үҙеңдең ғүмереңде Хатта үҙеңдең ғүмереңде кешегә, менә ҡаралар, бик дөрөҫ фекер әйтә. Кешегә ғүмер бер генә тапҡыр бирелә, шулай бит? Һәм шул ғүмереңде лә хатта бирергә әҙер булырға кәрәклеген белгән. Афарин, ултырҙыҡ. Тағы ниндәй яңылыҡ алдығыҙ? Нимәгә өйрәндегеҙ? Йәгеҙ, нишләп бик ҡурҡтығыҙ ҙа уйҙығыҙ, йә? Тағы нимәгә өйрәндегеҙ һуң? Ишморат Әхмәтовна, ниндәй яңылыҡ алдың? Беҙ һуғышта бөтә нәмә лә ҡала алмай икәнен белдек, кеше лә ҡала алмай. Әйе, син нимә белдең? Һуғыш ул бик ҡурҡыныс. Һуғыш бик ныҡ ҡурҡыныс икәнен белдегеҙ. Тағы нимәгә өйрәндегеҙ? Әйҙә, Толибат, һин нимә өйрәндең бөгөн дәрестә? Ә? Бер нәмә лә өйрәнмәнең. Йә. Һуғышҡан кешеләр бер ҡасан да онотолмай. Улар беҙҙең өсөн һуғышҡандар, беҙ нәмә һәйбәт йәшәһен өсөн. Йә, дөрөҫ. Ә был Бөйөк Ватан һуғышта нисә йыл икән? Былай датаны иҫләп ҡалдығыҙ микән? Бөйөк Ватан һуғышы бөткәненә 72 йыл. 72 йыл. Ошо 72 йыл буйына беҙ тыныс тормошта йәшәгәнебеҙ өсөн кемгә бурыслы икән, балалар? Әйҙә, Буранбай. Ветерандарға. Әйе, ветерандарға бурыслы. Ни өсөн беҙ уларға бурыслы һуң ул? Сөнки улар ил өсөн үҙҙәренең ғүмерҙәрен йәлләмәгәндәр. Һеҙҙең алдығыҙҙа ошондай баһалау карталары ята. Бына ошондай алдығыҙҙа. Кем бөгөн дәрестә бөтәһен дә аңланым һәм башҡаларға аңлата алам, миңә ошоно күтәрә. Тимәк, йондоҙсоҡ күтәрә. Мин бөтәһен дә аңланым һәм башҡаларға ла аңлата алам, ти. Ярай. Ҡайһы балалар аңлаған да ул, әммә ләкин башҡаларға аңлата алмайым, аңланым, ти. Миңә ошо баһалау картаһын күтәрә. Йәгеҙ, өҫкәрәк күтәрегеҙ, мин күрәйем. Дүрт бала. Ярай. Өс ҡуйыусылар беҙҙең булманы. Шулай бит? Афарин. Хәҙер уҡыусылар, өйгә эште яҙып алайыҡ. Өйгә эш бөгөн һеҙгә. Яратҡан туғандарың тураһында альбом төҙөгөҙ. Нисек? Хәҙер нисек төҙөйөм? Альбом тигән ваҡытта ябай ғына дәфтәр бар бит әле менә андый ҡағыҙҙар, шулай бит? Шул ҡағыҙҙы бөкләп төҙөһәгеҙ ҙә була, шулай бит? Кем үҙенә ниндәй эш оҡшар, оҡшай, шуны һайлап ала ла, менә мин шулай ҡырҡҡан бит әле, ошолай итеп ҡырҡып бәләкәс кенә итеп эшләһәгеҙ ҙә була. Моғайын, ошонда ултырған кемдең ветеран олатайҙары барҙыр, шулай бит? Бәлки ветеран өләсәйҙәре барҙыр. Шул турала беренсе битенә фотоһын ҡуйып, фотоһы булмаһа, уның тураһында ҡасан тыуған, ниндәй һуғышта ҡатнашҡан. Кем был эште эшләй алмай, икенсе эште һайлап ала үҙенә. Китап кәңәшсең һинең. Сөнки беҙ бөгөн дәрестә китап тураһында һөйләштек. Шунда мин китапсыҡ тип яҙғанмын. Китапсыҡ булғас ул бәләкәй генә, шулай бит? Менә шул нәмәләрҙе ҡырҡабыҙ. Бәләкәс кенә итеп шуларҙы тегәбеҙ. Шунда китап тураһында нимәләр яҙырға була анда? Мәҡәл. Мәҡәл, шунан шиғырҙар яҙырға була, шулай бит? Менә икенсе эште яҙып ҡуя үҙенә ҡайбер балалар китап тураһында. Китапсыҡ төҙөргә. Ә кем был эште лә эшләгеһе килмәй, өсөнсө эште һайлап ала. Һеҙ бөгөн ниндәй әҫәр уҡынығыҙ? Яралы. Яралы китап хикәйәһен уҡынығыҙ, шулай бит? Шул хикәйә буйынса нимә төҙөргә мөмкин? Кроссворд йәки ребус. Ҡайһы үҙегеҙгә оҡшаны, шуны яҙып алығыҙ. Эй, икеһен дә эшләһәгеҙ ҙә була. Һинең ниндәй һорауың бар? Фото вообще он дедушка война һуғыштағы. Һин беләһең, менә хәҙер беренсе минут ваҡытыбыҙ бар. Мин ҡарт олатайым менән Рамазан Ғәтиәт улы булды. Ул Рәис олатайымдың атаһы. Ярар, һәйбәт. Ул һуғыштан нәмә вафат булмай ҡайтты. Ярар, һәйбәт, афарин. Тимәк, һин олатайыңдан ғорурлана алаһың, әлбиттә, дәрестә мин киләһе дәрестә афарин, һөйләргә, афарин. Дәрес бөттө. Хәҙер миңә баяғы үҙегеҙҙең баһағыҙҙы дневникка ҡуяһығыҙ. Күтәрҙегеҙ бит әле. Шунан Солтанға ҡуйырға алып киләһегеҙ, ярармы? Кемгә мин китапта таратҡанмын, шунда һалығыҙ китаптарҙы. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт.